Na derse de domanê ma jubîn nas kenê. Hele ku de jubîn nas kenê ya nas nêkenê. Ez înan ra pers kon, înay kî cewab danê. Hanîya bêrî nêjdî, eke rind biasê. Ma bi xêr dî. Xêr bi silamet, ma. Xêr mîyan de bi. Namê to xêr çik o? Namê mi Derîn a. Namê ey çik o? Namê ey Eymen o. Namê aye çik o? Namê ay Asya wa. Piro ser ke hên vace. Namê ey çik o? Namê ey Çinar o. Namê to xêr çik o? Hesen. Namê aye çik o? Namê aye çik o? Namê ey çik o? Namê ey Çinar o. Namê to xêr çik o? Asya wa. Namê ey çik o? Namê ey çik o? Namê aye çik o? Namê to xêr çik o? Namê mi Çinar o. Namê aye çik o? Namê ay Asya wa. Namê ey çik o? Namê ey Hasan o. Namê aye çik o?